Ciao, buongiorno, dobar dan, moji prijateljice sa Zbukuma. Kako ste? Ja sam Rosa, sam u Trstu i vidite naše trg Piazza Divinità d'Italia, naše more Jadran. Ja sam ovdje sa mojim prijateljicima iz Trsta i samo želim da vam kažem šta je bilo Zbukum za mene. Je bilo prijateljstvo, kultura, ljepote, boje, zato što Zbukum je stvarno sjajno mjesto. Ja zahvalim sve profesorke za Zbukuma, prvo Nataša, da je stvarno je bila i bit će uvek ceo život moja sestra. A Zbukum je stvarno sjajno mjesto gdje je mir i gdje se uči stvarno istina. Istina šta je Srbija, šta je kultura iz Srbije i sve znači. Ja pozdravljam vama sa mojim more, sa mojim prijateljicama. Evo, ovo moj muž Dario. Pozdravi. Ćao. Mi želimo za vama prijatan i srećna nova godina 2018 i vi sa našim morem, našim trgom i sa svima srećno. Hvala Zbukum. Vidimo se uskoro. Ćao. Vidimo se. Prijatno. Ćao.